As Job in the Old Testament, Mai iā Iopa nō te Faufaʻa Tahito ra, i te taime māuiui e tupu paha te manaʻo o vetahi ē ʻua faʻaruʻe te Atua iā rātou. Nō te mea ʻua ʻite tātou e mana tō te Atua nō te ārai, ʻaore rā nō te tātara i te mau ʻati atoʻa, e tae mai paha te faʻahemaraʻa e amuamu atu, mai te mea ʻaita ʻoia i nā reira. E uiui roa paha tātou mai te mea ʻaita te Atua e hōroʻa mai te tauturu tāʻu i pure. Nā hea paʻi e noaʻa ai tōʻu faʻaroʻo iāna? ʻUa nā ʻō Iopa te parau tiʻa, ʻia ʻite mai ʻoutou, ʻo te Atua tei faʻahapa iāʻu, e nāna i haʻaʻati i tāna ʻupeʻa iāʻu. Noa atu tāʻu piʻiraʻa ē ʻua hapahia vau, ʻaita e pāhonoraʻa, noa atu tāʻu piʻiraʻa i te tauturu, ʻaita e ʻata tiʻa. Nō te pāhono iā Iopa, ʻua ui te Atua, e faʻaʻore mau ā tā ʻoe i tā ʻoe ra faʻaauraʻa? ʻOia hoʻi, e tuʻu atoʻa ʻoe iāʻu i roto i te hapa? E faʻahapa ānei ʻoe iāʻu ʻia tiʻahia ʻoe? Tē faʻahaʻamanaʻo ra Iehova iā Iopa i tōna pūai hope, e tōna ʻite hope. E i reira Iopa i roto i te haʻehaʻa hōhonu roa i te fāʻiraʻa ē, ʻaita tāna te ʻite, te mana, e te parau tiʻa o te Atua. E ʻaita tāna e nehenehe e faʻahapa i te mana hope. ʻUa ʻite au ē, e pūai hope tō ʻoe, tāna i parau. E ʻore tā ʻoe i ʻōpua ra e tiʻa ʻia faʻaʻore. ʻUa parau vau i tei ʻore i ʻitea e au ra, e parau taʻa ʻē, e ʻore e taea, e ʻore e ʻitea e au. E teie nei tē faʻafaufau nei au iāʻu iho, e tē tātarahapa nei au i raro i te repo. E i te hopeʻa ʻua fānaʻo Iopa i te ʻite i te Fatu, e maitaʻi roa aʻera tō Iopa hopeʻa i te mūtaʻa ihora. E ʻohipa maʻamaʻa mau nō tātou ʻia hiʻo mā tō tātou mata tāhuti nei, i te ʻore e teatea ē, ʻia faʻahapa i te Atua, ʻia manaʻo ē, e mea ʻoaʻoa ʻore tōʻu oraraʻa, mea hape paha ia tā te Atua e rave ra. Iā tātou nei, tāna mau tamariʻi, tei ʻite ʻaore reʻa mea nō niʻa i te maʻiri, nō niʻa i teie nei, e nō niʻa i te ananahi, ʻua parau ʻoia, tei pīhaʻi iho te mau mea atoʻa iāʻu nei, nō te mea ʻua ʻite au i te mau mea atoʻa ra. ʻUa parau Iatopa, ʻeiaha ʻoutou e tītau i te aʻo atu i te Fatu, ʻia fāriʻi mai ra i te aʻoraʻa nō ʻō mai iāna ra. Inaha hoʻi, ʻua ʻite na hoʻi ʻoutou iho ē, tē aʻo mai ra ʻoia mā te paʻari, mā te parau tiʻa, mā te aroha rahi, i niʻa iho i tāna atoʻa ra mau ʻohipa. Tē hape ra vetahi ē, ʻia haʻapaʻo ʻoe i tāna parau, e matara mai ia te mau faʻahopeʻaraʻa taʻa ʻē, mai te au i te hōʻē tārena pāpū. E manaʻo paha rātou ē, ʻia faʻaitoito vau i te tāvini i te hōʻē misiōni rave tāmau, e haʻamaitaʻi mai ia te Atua iāʻu i te faʻaipoiporaʻa ʻoaʻoa te mau tamariʻi, ʻia haʻapae au i te rave i tāʻu ʻohipa haʻapiʻiraʻa i te tāpati, e noaʻa mai ia te nota maitaʻi, ʻaore rā, ʻia ʻaufau vau i te tuhaʻa ʻahuru, e haʻamaitaʻi mai ia te Atua iāʻu i terā ʻohipa tāʻu i hinaʻaro. ʻEita rā te reira e tupu mai te manaʻo i te hōʻē tārena. E ʻere rā mai te hōʻē mātini te tereraʻa faufaʻa o te raʻi. ʻEiaha tātou e manaʻo i te faʻanahoraʻa a te Atua mai te hōʻē mātini hoʻohoʻoraʻa nō te ao teitei. E māʻiti tātou i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa, pātia tātou i te tino ʻohipa tei tītauhia, i reira e topa mai ai te mea i poroʻihia. E faʻatura mau te Atua i tāna mau fafauraʻa, i tāna mau parau fafau iā tātou. ʻEita e faufaʻa e haʻapeʻapeʻa nō te reira. Nā te mana tāraʻehara a Iesu Mesia e haʻapāpū e nehenehe te Atua e rave, e rave hoʻi ʻoia i tāna i parau. Mea faufaʻa roa ʻia faʻatura i tāna mau ture. E ʻere rā te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa i faʻatumuhia i niʻa i te haʻapaʻoraʻa i te ture, tei hāmanihia, tei manaʻohia, e tei tārenahia i niʻa i tā tātou mau tītauraʻa. E vaiiho tātou iāna te faʻanahoraʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa, i te pae tino, e i te pae vārua. ʻUa faʻataʻa te peretiteni Brigham Young ē, ʻaita tōna faʻaroʻo i haʻamauhia i te mau haʻamaitaʻiraʻa, tei niʻa rā i tōna ʻite, tōna tāʻamuraʻa iā Iesu Mesia. ʻUa nā ʻō ʻoia, ʻaita tōʻu faʻaroʻo i tuʻuhia i niʻa i te mau ʻohipa a te Fatu i te mau motu o te mau moana, e i niʻa i te ʻāfaʻiraʻa mai i te taʻata i ʻō nei, e i niʻa i te mau maitaʻi tāna i tuʻu i niʻa i te mau taʻata, ʻaore rā terā mau taʻata, e ʻere atoʻa i niʻa i te ʻiteraʻa ē ʻua haʻamaitaʻihia tātou. Tōʻu nei rā faʻaroʻo tei niʻa ia i te Fatu Iesu Mesia, e tōʻu ʻite, ʻua fāriʻi mai ia nō ʻō mai iāna ra. Nā te tātarahapa noa i te haʻapaʻoraʻa i te parau mau, e tāpeʻa, e faʻaʻano i tō tātou ʻoaʻoa, e tō tātou tiʻamāraʻa. E ʻere rā hoʻi nō te mea e nūmera rā tei haʻapaʻohia i roto i te tahi mau puta i te raʻi ra. E mea faufaʻa te reira, nō te mea e faʻaō te reira ia tātou i roto i te ʻohipa a te Atua. Nō te rave ʻāmui, e ana, i tō tātou iho tauiraʻa mai te taʻata tino nei, ei taʻata moʻa. Te mea tā tō tātou Metua i te ao ra e pūpū nei ia tātou, ʻo ʻōna iho ïa, e tāna Tamaiti. Nā roto i te maitaʻi rahi, e te ārairaʻa a tāna Tamaiti Iesu Mesia, tō tātou tāraʻehara. E tamariʻi tātou nā te Atua, tei faʻataʻahia nō te tāhuti ʻore e te ora mure ʻore. Tō tātou hopeʻa, ʻo te riroraʻa ïa ei feiā ʻāiʻa nāna, ei feiā tuhaʻa tātou e te Mesia. ʻUa ineine tō tātou Metua nō te arataʻi ia tātou tātaʻitahi i niʻa i tōna ʻēʻa nō te fafauraʻa. I niʻa i tō tātou mau hinaʻaro taʻata hōʻē e tei nirahia i niʻa i tāna faʻanahoraʻa. E nehenehe e manaʻo ē, e rahi mai te tiʻaturi e te faʻaroʻo i te Metua e i te Tamaiti, e rahi atoʻa mai te putapūraʻa i tō rāua here. E vai tāmau mai te tāmarūraʻa e te arataʻiraʻa a te Vārua Moʻa. Noa atu rā, eʻita te reira ʻēʻa e ʻōhie noa mai nō tātou. Tītau-rahi-hia hoʻi te tāmāraʻa ia tātou. Eʻita ïa e ʻōhie noa. ʻUa parau Iesu, ʻo vau te vine mau, e ʻo tāʻu Metua te faʻaʻapu. E te mau ʻāmaʻa hotu ʻore atoʻa i roto iāʻu nei rā, nā te Metua ïa i tāpū ʻē atu. E te mau ʻāmaʻa hotu atoʻa rā nāna ïa i tope, ʻia maitaʻi, ʻia rahi atu ā te hotu. Te ʻohipa taumau roa a te Atua nō te toperaʻa e te tāmāraʻa, e ʻohipa ʻume rahi ïa e te māuiui i te tahi taime, tītauhia rā te reira. E faʻahaʻamanaʻo i te parau a Pauro, e feiā tuhaʻa tātou i te Mesia, tē pohe ʻāpipiti nei hoʻi tātou e ʻo ʻoia atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻi ʻāpipitihia tātou e ʻo ʻoia atoʻa. Nō reira, i roto i te auahi tāmāraʻa, ʻeiaha na tātou e riri i te Atua, e haʻafātata rā iāna. E piʻi i te Metua nā roto i te iʻoa o te Tamaiti. E ʻāpeʻe ia rāua nā roto i te Vārua, terā mahana, terā mahana. Vaiiho i te taime hau ia rāua nō te faʻaʻite mai tō rāua haʻapaʻo ia ʻoutou. E haʻamātau mau ia rāua, e haʻamātau mau ia ʻoutou iho. Vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa. Tē tāmarū nei te Faʻaora i tō tātou ʻāʻau, ʻa faʻaroʻo mai na iāna, ʻo ʻoia tē tiʻa i te Metua. ʻO tē ʻimi nei tō ʻoutou maitaʻi. I te nāʻōraʻa atu ē, e te Metua, ʻa hiʻo na i te mau mamae rahi, i te pohe hoʻi nōna ʻo tei ʻore roa i rave i te hara ra, ʻo tā ʻoe i māuruuru roa, ʻa hiʻo na i te toto o tā ʻoe Tamaiti nei ʻo tē hāmaniʻihia ra, e toto hoʻi nōna, nō tā ʻoe iho i hōroʻa atu ʻia faʻahanahana. Nō reira, e te Metua, ʻa faʻaora na i tōʻu nei mau taeaʻe e te mau tuahine. ʻIa haere mai rātou iāʻu nei, e ʻia noaʻa hoʻi te ora mure ʻore. Hiʻo na tātou te tahi mau hiʻoraʻa nō te tāne, te vahine, tei haʻapaʻo maitaʻi i te Atua. E tei tiʻaturi i te mau haʻamaitaʻiraʻa, i roto i te oraraʻa, ʻaore rā i te ora i muri mai i te pohe. Tō rātou mātauraʻa iāna ei Metua ʻāʻau maitaʻi nō tātou, e Iesu Mesia i tāraʻehara taoʻa hara nō rātou. Te taime ʻa faʻatūtiahia ai Aperahama, ʻua tiʻaoro i te Atua ʻia faʻaora iāna. E ora mai nei Aperahama, e ʻua riro mai nei ei metua nō te feiā faʻaroʻo. E nā tōna huaʻai i haʻamaitaʻi i te fenua, i te mau ʻutuāfare atoʻa. Nā mua atu rā, i terā iho fata ʻua pūpū atu ra terā tahuʻa nō ʻEretena e toru paretenia nō tō rātou parautiʻa, ʻaore hoʻi i tīpapa i raro nō te haʻamori i te mau atua rāʻau. ʻUa pohe rātou i reira ei maratiri. I tōna ʻāʻau fafati, ʻua fāriu ʻo Iotefa i tahito ra, tei hoʻohia i tītī i niʻa i te Atua. E ʻua paʻuma ʻoia i niʻa i te tiʻaraʻa teitei i roto i te fare o tōna fatu i ʻAifiti, ʻua ʻino rā hoʻi i te mau faʻahaparaʻa hape a te vahine a Potifara. E tupu paha ia te manaʻo o Iotefa ē, ʻo te fare tāpeʻaraʻa ia te noaʻa mai nō te haʻapaʻoraʻa i te ture nō te viʻiviʻi ʻore, e ʻere rā, ʻua fāriu faʻahou ʻoia i niʻa i te Atua, e ʻua manuia ʻoia. ʻUa tupu faʻahou te manaʻo hepohepo a Iotefa i te hōʻē mau ʻāuri, tāna i faʻahoa. E parau fafau hoʻi tāna ia Iotefa. ʻUa moʻe-roa-hia rā tōna parau i te faʻahoʻiraʻahia ʻoia i niʻa i tōna tiʻaraʻa teitei i pīhaʻi iho ia Faraō. E i te hopeʻa, mai tā ʻoutou i ʻite, ʻua mea te Fatu ʻia tuʻuhia Iotefa i niʻa i te tiʻaraʻa teitei, i raro aʻe noa mai ia Faraō, e ʻua haʻamaitaʻi ʻoia i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. ʻO Iotefa paha te nehenehe e parau ē, tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi nō te feiā hinaʻaro i te Atua. ʻO Apinati teie nei, tei parau, e faʻaoti au i tāʻu nei parau, e i reira ʻaita tōʻu peʻapeʻa i te mea e tupu i niʻa iāʻu mai te mea e faʻaorahia vau. ʻAita ʻoia i faʻaorahia i te pohe maratiri. Pāpū roa rā ē, ʻua faʻaorahia ʻoia i te pātireia o te Atua. E maoti tāna faʻafāriu ia Alama, i taui ai te tereraʻa o te ʻāʻai o te mau ʻāti Nephi e tae roa i te taeraʻa mai o te Mesia. ʻUa matara mai ʻo Alama e Amuleka i rāpae i te fare tāpeʻaraʻa i Amoniha. Nā mua atu rā, ʻua huri teie nau taʻata hāmani ʻino i te mau vahine, tā rātou mau tamariʻi, tei tiʻaturi ia rāua i roto i te auahi ura. ʻUa hiʻo ʻumu naro te mata o Alama i teie ʻohipa riʻariʻa. ʻUa faʻahepo rā te Vārua iāna ʻeiaha e faʻaʻohipa i te mana o te Atua, nō te faʻaora ia rātou i te auahi. ʻIa fāriʻihia rātou mā te hanahana i pīhaʻi iho i te Atua. ʻUa mihimihi noa te perofeta Iotefa Temita i roto i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty. E tē ʻauʻauhia ra te feiā moʻa. ʻUa piʻi ʻoia i te Atua, e te Atua, tei hea roa ʻoe? E aha te maororaʻa ʻoe e tāpeʻa ai i tō ʻoe rima? Nō te pāhono atu, ʻua parau te Fatu, e vai poto noa tō ʻoe fifi e tō ʻoe mau ʻati, e reira mai te mea e faʻaʻoromaʻi maitaʻi ʻoe i te reira, e faʻateitei te Atua ia ʻoe i te vāhi teitei roa. ʻAita ʻoe i riro mai ia Iopa. I te hopeʻa, e nehenehe roa tā Iotefa e parau mai ia Iopa ē, e pohe ā hoʻi au i te Atua, e tiʻaturi ā rā vau iāna. ʻUa faʻatiʻa mai Elder Hales i te ʻāʻamu nō Patricia Parkinson. Tei ʻinohia te matapōhia i te matahiti 11. E tē nā ʻō ra ʻoia, ʻua parau iāna ē, e mea ʻoaʻoa noa ʻoe. Pāhono mai na ʻoia, ʻaita ʻoe i ʻite iāʻu i te fare, tē vai ra iho ā tōʻu mau taime fifi, ʻua faʻaruru vau i te mau hepohepo ʻūʻana, e ʻua taʻi rahi au. Mai te taime a haʻamata ai tōʻu mata i te pō, ʻua ʻite rā vau ē, tei pīhaʻi iho te Metua i te ao ra iāʻu, e te Faʻaora, e tōʻu ʻutuāfare. Te feiā e ani iāʻu, ʻua riri ānei au? E parau vau, ʻo vai tāʻu e riri atu? Tei pīhaʻi iho te Metua i te ao ra iāʻu i roto i te ʻohipa. E ʻere vau i te taʻata ʻōtahi. E i te hopeʻa, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa nō te tāʻamuraʻa piri e te tāmau i te Metua i tāna Tamaiti tātou e ʻimi nei. Nā te reira e faʻatupu i te vāhi taʻa ʻē, e faʻahoʻona i te hoʻo e a muri noa atu. E parau pāpū atu tātou mai iā Pauro ē, e ʻore teie nei mau pohe tāhuti e au ʻia faito i te maitaʻi e faʻaʻitehia mai iā tātou nei. Tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ē, noa atu ā te mea e tupu i roto i tō tātou oraraʻa tāhuti nei, e nehenehe e tuʻu i tō tātou tiʻaturi i niʻa i te Atua, e ʻite mai i te ʻoaʻoa i roto iāna. ʻA tiʻaturi iā Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa ra, ʻeiaha rā e tiʻaturi i tō ʻoe iho ra haʻapaʻo. ʻEiaha e haʻamoʻe iāna i tō ʻoe atoʻa ra mau haereʻa, e nāna e faʻaʻite iā ʻoe i tō ʻoe ra mau haereʻa, i te iʻoa o Iesu Mesia, ʻāmene.